Buka ya. Wow. Ini ultra kapsul monster electing Aegis. Kalau ini ultra kapsul Ultraman Ginga. Ini ultra kapsul Ultraman Ginga. Gitu. Ini Ultraman Git. Wow. Ini Ultraman Git yang normal, tapi yang kalau yang asli ini beda lagi, bukan warna merah hitam silver. Matanya juga bukan biru tapi kuning. Dan ini Ultraman X Custom Electric. Wow. Armor ini. Dan ini belakangnya biru. Nih, biru. Depannya biru orange silver. Matanya juga kuning. Dan kalau ini cara menggunakannya seperti ini. Kalau Anda memakai kacamata lepas bola, Ini namanya apa? ini ultra kaca. Ini Ultraman Git. Ini Ultraman Git. Ini Ultraman X. Dan ada lagi. Ini bisa dijadikan tangan Legend King. Wow. Dan kalau ini Ultraman Zero Beyond Aegis. Ini tongkat Ultraman Git yang merah. Ada Ultraman Git yang primitif. Ini juga Ultraman Git yang primitif yang di sini. Ini Ultraman Git jelas juga sih. Kalau ini Ultraman Git Aqua. Kalau ini Ultraman Git. Tapi ini ada satunya karena ini tongkatnya kuning, ini tongkatnya merah. Juga ada satunya lagi. Kekuatan Ultraman Raja. Ini menggunakan Ultraman Leo dan Ultraman Belial. Kalau ini menggunakan HP seperti ini. Yeksa! Ini yang saya ceritakan tadi. Kalau yang di film ini ada kacanya, warnanya kuning. Kalau ini tidak ada kacanya. Lihat nih, bolong. Kalau ini ada kacanya, warnanya kuning. Kalau ini Ultraman Git yang ungu. Ini kalau mendapatkan yang ungu, nanti warnanya akan keren. Kalau ini warnanya juga akan keren. Tapi untuk
untuk menggerakkan pinggangnya ke samping harus keras. Dan kalau ini mudah menggerakkan pinggangnya, ini juga mudah. Ini tangannya juga mudah. Ini tangannya mudah. Ini pinggangnya susah. Ini pinggangnya mudah. Ini Ultraman X yang biasa. Lihat nih, dadanya yang berkedip merah silver itu bentuknya huruf X. Namanya juga Ultraman X. Telinganya kayak gini, sama seperti telinga ini, lengkung. Karena kepalanya ini bisa dicabut, tapi kepalanya ini terlalu panjang, makanya dijadikan senjata. Kalau ini telinganya ada 4, digunakan sebagai senjata. Kalau yang biasa Ultraman Zero-nya, telinganya cuma ada 2, bisa digunakan seperti ini. Rapikan. Teruskan kertasnya, alami, dijamin. Harus dirapiin. Jadi rapi deh. Dan ini ada juga selain Ultraman Zero Beyond Aegis, ada juga Ultimate Zero Aegis. Mukanya menyerupai Razer atau yang disebut Hiromon. Dan kalau ini tempatnya kuning karena menggunakan Ultraman Raja. Tapi menggunakan Ultraman Rajanya tidak dipanggil, tapi menggunakan Ultraman Kapsul dari bantuan Ultraman Raja, karena Ultraman Raja itu rajanya planet Ultra. Disitulah para Ultraman tinggal. Juga ada Ultraman Mebius loh. Planet Ultra itu banyak Ultraman datang sana karena itu planet mereka. Dan ada juga Ultraman yang dirasuki alien jahat, yaitu Ultraman Belial. Jadi jahat deh Ultraman Belialnya, punya tongkat bahaya lagi. Dan kukunya menjadi panjang. Dan kalau Anda merasa bosan, Anda bisa membeli ini di toko-toko yang terdekat
ini warnanya merah. Kalau yang di Inggris warnanya ungu. Ini juga warnanya berbeda kalau yang di Inggris. Kalau yang di Inggris Ultraman X-nya kostum Gamora. Kalau kostum Elekingnya ini warna Ultraman-nya beda, bukan warna biru tapi warna silver merah dan biru gitu. Kalau ini sudah lama bisa dijadikan senjata apapun yang kalian sukai. Kalau yang kalian sukai senjata Ultraman, atau kalau bukan senjata Ultraman yang disukai, nggak apa-apa karena ini siapapun memilikinya untuk bisa mendapatkan senjata yang disukai, walaupun bukan senjata Ultraman, itu dibolehkan. Tapi kalau senjata yang nggak jelas nggak boleh, karena ini peraturannya nih. Ultraman, tulisannya Ultraman. Tapi kalau bahasa Inggris Ultraman, ini bacaan Indonesianya Ultraman. Ultraman nih, Ultraman tulisannya. Kan ini tulisannya Ultraman, merah biru. Kalau Ultraman itu selain ada yang matanya biru sama ada yang matanya kuning biasa, ada juga yang matanya merah. Itu Ultraman yang jahat. Ada juga yang dadanya yang pelbum-pelbum itu ditutupi. Jadi yang pelbum-pelbumnya ditutupi itu Ultraman Toregia. Ultraman yang ada bagian jahat dan seluruh hati. Ultraman Toregia itu jahat, tapi bukan karena alien. Yaitu sejak lahir dia itu udah jadi jahat, padahal orang tuanya itu juga jahat sih. Oke, kalau Anda beli ini ada harganya. Kalau Anda tidak mau karena harganya mahal, kalau uang Anda nggak cukup, Anda bisa melihat ini harganya. Kalau uangnya Anda cukup, ya sudah, bisa beli. Kalau uangnya cukup segini, berarti bisa beli. Nah, baru
masuk. Ini Anda bisa beli di toko-toko Linky terdekat dari rumah Anda. Yang terdekat itu adalah seperti ini. Namanya di toko Linky, tapi ini di dekat tapi ini di dekat sungai. Ingat. Hanya itu yang saya tahu tentang toko Pinky. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.